Okay, let's go. Okay, let's go. มาเลเซียนะ เอาแน่นอนก็ปะทะ5 วันแรกมันก็เป็นคนจัดให้ประชุม อ๋อที่ตกลงหยุดยิง ใช่งวดนี้มันลากเราไปเซ็น ครับ ไอ MOU แรกหายากกับไอตัวข้อตกลงทางการค้าเนี่ ค ย รับ โดยอ้างว่าจะมาเซ็นไอปฏิญญาสันติภาพ ก็เข้าทางอันวา อืม อันวาเนี่ยแสบสุด ครับ ไอเนี่ยคือไส้ศึกในอาเซียน พูดอย่างนี้ได้เลยครับ แน่นอนมันทำให้เราเจ๊งตลอดอ่า แล้วจริง ๆ แล้วมันมาเกี่ยวข้องอะไรประธานอาเซียน ประธานอาเซียนบทบาทของประ ไม่ ธานอาเซีย อาน เซียนนี่เขาตั้งมาสำหรับเรื่องเศรษฐกิจเขาไม่มายุ่งเรื่องภายในแบบนี้หรอก อืม แบบนั้นเราจัดประชุมมันกับอินโดได้ไหมที่มันกำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ย ก็มีเรื่องดินแดนเหมือนกัน มาเดี๋ยวเราจัดมาแล้วเราเข้าใกล้อินโดแบบที่มันทำกับเรา อ๋อ ใช่ไหมมันใช้ไม่ได้ อ่า นะเพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ผมจะบอกแค่ว่า ครับ ภายใต้ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ อืม ในระดับโลกเนี่ยนะเราต้องสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้ อืม คือการที่ทำเนี่ยตอนเนี้ยวิ่งหาแร่เอิร์ธเนี่ย ครับ เพราะจีนเนี่ยเขาตัดแร่เอิร์ธแล้วแร่เอิร์ธเนี่ยมันเป็นแร่ที่มันสำคัญในการประกอบเทคโนโลยีระดับสูงจนถึงอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นจรวดไฮเปอร์โซนิกหรือโดรน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไม่ได้ผิดหรอกตัวทำเพราะ เขาอยากได้อยู่แล้ว ไม่ใช่เขาเป็นน้ำดีเขาก็ต้องเอาประเทศเขารอด เอาผลประโยชน์ของเขา ใช่แต่เราเนี่ยดันไปประเคนให้ม อันนี้คือเรื่องใหญ่ Yo, minasan konnichiwa, apa kabar semua? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang sudah kita lihat cuplikan video tadi, sedikit tadi, itu adalah bekas jenderalnya Thailand yang ngamuk-ngamuk. Marah-marah beliau karena mereka telah dicurangin atau dikadalin oleh Presiden Trump yang difasilitasi oleh Perdana Menterinya Malaysia. Jadi Thailand sangat marah karena mereka merasa dihianati, mereka merasa dikerjai karena dengan alasan menandatangani perdamaian, ya rupanya di sana Thailand ini udah dijebak. Ada lagi perjanjian tentang mereka harus menyerahkan sumber daya alam logam khusus yang bisa untuk menjadi bahan pembuatan drone dan senjata supersonik. Dulunya Amerika dapat ini dari Cina dan Cina sudah stop ya, mereka perang dagang, dan Cina juga nggak bodoh. Cina nggak bakalan memberikan sumber daya alam yang sangat penting buat pembuatan senjata canggih Amerika yang akhirnya jadi bumerang kan. Nah, yang akan kita bahas nanti, saya juga taruh video-video parlemennya Malaysia juga ngamuk-ngamuk masalah ini. Seperti biasa mereka flying victim setelah mereka yang bersalah. Ini kayaknya se-ASEAN, dunia udah mulai ngetawain. Sekarang se-ASEAN udah mulai membenci Malaysia. Dia bikin musuh di mana-mana ya, dengan cara yang sangat licik. Dan benar sekali, setelah perjanjian perdagangan kemarin mereka tanda tangani, mereka officially jadi babu. Kalau budak, kata ada komentar ngomong di sini, bang, kalau budak orang-orang Malaysia tuh nggak ngerti. Betul, karena budak itu bahasa Melayu biasanya anak kecil artinya. Nah, kita ganti dengan babu. Setelah mereka jadi babu Amerika official kemarin, mereka harus ngikut apa kata Amerika. Nah, yang bikin kesal Thailand, ini seperti nipu gitu loh. Mau
katanya perjanjian perdamaian antara Thailand dengan Kamboja, rupanya ada perjanjian khusus pula yang mengharuskan Thailand memberikan hasil buminya. Jadi ditipu. Nah, orang yang ikut andil besar dalam penipuan ini adalah Perdana Menterinya Malaysia ini. Ya, dia sudah jadi babunya Amerika, ya apa kata Amerika. Jadi kayaknya ini fatal sekali loh. Dan Thailand menyebut Malaysia adalah pengkhianat dan mata-mata musuh yang wajib dicurigai di ASEAN saat ini. Itu gak kita salahkan. Ya, itu buktinya nanti influencer dan Dewan DPR-nya Malaysia juga mempertanyakan gak ada jawaban. Ini setelah ini saya taruh videonya, silakan tonton, saya copot-copot dari sumber. Banyak, udah di mana-mana beritanya. Anda bayangkan, ini penipuan, merasa, iyalah Thailand wajar marah, mereka merasa diperangkap, diperbodoh, dan yang menjerat mereka itu Anwar Ibrahim, Perdana Menterinya Malaysia ini, yang kemarin di KTT ini di Jepang itu kemarin dia sibuk mendekati Perdana Menteri Cina. Saya nggak tahu loh, saya lihat itu rekamnya baru, rupanya sempat dia diusir loh. Staf Perdana Menteri Cina yang ngamuk-ngamuk dia. Kayak sales jalanan nyosor sana, nyosor sini. Gila emang. Dan saya baru lihat tadi videonya juga. Nah, masalah ini menurut saya fatal sekali. Karena apa? Ikut menjerat negara lain dengan perjanjian yang merugikan mereka. Dengan alasan perjanjian perdamaian. Ini kayak zaman-zaman VOC, zaman Belanda dulu loh. Ajak berunding, tahu-tahu ditipu, ditangkap, begitu. Janji runding damai, tahu-tahu rupanya disuruh dipaksa nanda tangani perjanjian-perjanjian yang justru merugikan satu pihak. Nah, inilah yang dirasakan Thailand. Sekarang Thailand merasakan betapa liciknya negara ini ya. Dan Indonesia juga banyak dirugikan. Saya baru lihat satu video, ini sumber dari luar negeri. Indonesia itu dirugikan tiap tahun itu triliunan dari timah yang diselundupkan ke Malaysia, terus mereka lebur, mereka buat ekspor atas nama mereka. Ini saya harap Pak Prabowo juga sudah tahu ini ya. Ini luar biasa sekali menurut saya, dan musuh Malaysia udah sana sini ini kayaknya. Dan saya mengerti dan wajar sekali Thailand harus marah menurut saya. Coba aja bayangkan itu terjadi dengan kita. Ya, diajak berunding, nanda tangani perdamaian, perundingan untuk damai. Tahu-tahu dijebak. Rupanya ada klausal mereka harus menyerahkan logam khusus sumber daya alam mereka ke Amerika. Begitu saja untuk sehari ini. Lihat video ini, nanti mereka sibuk. DPR-nya heboh sekarang membahas masalah ini, terus memaksa Menteri Luar Negeri mereka untuk menekan jenderalnya Thailand untuk minta maaf. Seperti biasa, playing victim, dia yang salah, persislah seperti kasus sepak bola, dia yang salah, dia yang ngotot, dia yang merasa terzolimi. Sama dengan nanti saya akan bahas, katanya Tom Hay dengan Sen Patinama dihukum 100 juta lebih, sama PSSI juga dihukum gara-gara penonton lempar botol. Bayangin 1 miliar lebih. Hukuman orang berdua ini lebih mahal 2 kali lipat dari hukuman pemain-pemain Latin Anaconda yang menipu dokumen itu. Bayangin
apa standar gandanya AFC ini ya. Ini nanti kita bahas aja lain kali. Lihat video anggota DPR Malaysia yang membahas ini. Segitu saja untuk video kali ini. Lihat ya videonya. Minggu ini satu rakaman video dalam bahasa Siap Thai yang melabel pemimpin yang kita sayangi, Yang Amat Mohamed Tambun, sebagai pengkhianat, sebagai saisuk, pengintip buat Amerika. Saisuk itu dalam bahasa Siamnya, ya. Dan yang bercakap tu bukan orang-orang biasa, bukan level-level influencer. Yang bercakap tu adalah General Rangsi Kittiyansap, bekas ketua radio dan televisyen tentera di Raja Thailand. Jadi dalam rakaman tersebut, pengurusi, beliau membuat pertuduhan terhadap Yang Amat Mohamed Tambun yang mengatakan Yang Amat Mohamed Tambun ni telah membuatkan Thailand berdepan dengan satu kerugian melibatkan perjanjian damai Thailand-Kemboja, yang mana Amerika Syarikat menggunakan perjanjian damai tersebut as a leverage dengan izin untuk memasuki dan mengganggu kedaulatan ekonomi Thailand. General Rangsi menyatakan perjanjian damai itu telah menggabungkan sekali sebenarnya perjanjian usaha sama berkenaan cukai dagangan yang kami tanya tadi pada Menteri Kewangan yang telah jawab, dan juga nadir bumi ya berkenaan tarif dan juga rare earth. Jadi General Rangsi ini marah kerana perjanjian yang Tambun jadi orang membidankannya sebagai orang tengah memudaratkan Thailand dari segi ekonomi dan perdagangan. Jadi, tapi yang saya kesallah, macam mana dia tuduh Yang Mohamed Tambun sebagai pengkhianat dan saisuk, iaitu spy, antik kepada Amerika. Jadi ini perkara yang saya rasa Wisma Putra perlu beri jawapan balas. Ya, sama ada bantahan nota diplomatik ke apa ke saya tak pastilah. Terpulanglah kepada Wisma Putra. Yang penting maruah Yang Mohamed Tambun perlu dijaga kerana beliau adalah pemimpin utama negara kita. Kita boleh berbeza pandangan dalam politik, tapi boleh melibatkan pertempuran, perbezaan di antara dua buah negara atau tiga dan sebagainya. Saya akan sentiasa di belakang Yang Mohamed Tambun. Ini bukan puji nak masuk PKR, bukan. Ini sebab kita pertahankan beliau pemimpin tertinggi negara kita. Jadi dalam soal ini, pengerusi, saya minta Wisma Putra dengan belanjawan yang dah diperuntukkan ini selesaikan mengikut secara diplomatik, ataupun pandailah cari lagi seorang general ke buat komentar yang sama mempertahankan Yang Mohamed Tambun. Sebab kita nak lihat banyak kontroversi di peringkat antarabangsa, macam mana kes Bloomberg yang menuduh Yang Mohamed Tambun salah guna kuasa, dan Menteri Undang-Undang jawab NFA, AG kata NFA, kes campur tangan Yang Mohamed Tambun dengan SPRM. Ini pun tak cantik. Nanti bila mana Yang Mohamed Tambun pergi ke luar negara, APEC ke dan macam-macam persidangan lagi, beliau akan ditanya oleh Bloomberg berulang kali, kenapa ada NFA berkenaan kes bekas usaha politik beliau dan sebagainya. Jadi ini perlu diselesaikan, dijawab menggunakan saluran diplomatik dengan baik sekali. Berhubung dengan General A. Rangsi Kittiyansap yang dituduh Perdana Menteri sebagai saisuk, pengintip, pengkhianat, Yang Mohamed ini kena jawab. Sebab apa? Saya akan pertahankan PMX habis-habisan di luar sana. Tapi kalau saya terdapat maklumat tentang perkara ini, benda ini serius. Hari ini baru disiarkan, iaitu PMX dituduh pengkhianat yang menyebabkan Thailand terjebak kepada ART Thailand dengan USA. Jadi itu sebab kami tanya soalan, seorang pun tak jawab. Semua tak jawab. Tuduh pula kami ni emosional, tak pandai baca tak pandai baca perjanjian. Jadi kalau Yang Mohamed pandai, Mohamed terang pada saya apa makna 3.3. Mohamed baca 3.3. Faham tak Yang Mohamed? Perlu jawab yang tu. 3.3 iaitu kami minta supaya apa makna, apakah Malaysia sudah hilang hak mereka berhubung dengan digital trade. Jadi kita nak minta supaya kenyataan Rangsi Kittiyansap ini mesti diperjelaskan oleh kerajaan serta-merta, bahawa tuduhan itu mesti kita pertahankan. Rakyat Malaysia, yang bukan semualah sayang pada PMX, rakyat Malaysia, kami walaupun kami minta mantan jeneral tu minta maaf. Tak ada, dah 3 hari dah ni. Kenapa tak ada? Tak ada. Pejabat Perdana Menteri pun tak ada keluar kenyataan. Yang ada Tok Mak Hassan bagi tahu, ini parti kecil, parti yang tak menang pilihan raya. Orang bukan kira parti menang tak menang pilihan raya. Anwar Ibrahim pun tak menang pilihan raya. Sekarang ini negara Thailand ni keluar kenyataan. Mantan jeneral tau. Ini bukan Harun TikToker, ini bukan Wan Hadi TikToker. Ini mantan jeneral yang keluar kenyataan.
Kenapa tak suruh menteri luar hantar memorandum, minta penjelasan daripada negara Thailand? Tak ada. Bermakna apa? Guys, dah 3 hari dah ni, saya tanya dengan korang, dah